हेलो दोस्तों, माय नेम इज दिग्विजय. यू कैन कॉल मी डिगी, डीजी, डीजे, डिग्गू, डॉगी. ऑल राइट. तो आज मैं यहाँ पे आपके सामने क्यों खड़ा हूँ? फर्स्ट ऑफ ऑल, आई wanted to participate in Food Soul. Now, Food Soul is my wife's channel run by Tanushree. Amazing food that basically you can check out. तो मैंने सोचा कि यार why don't I contribute today to create something which is very important for bachelors. And bachelors नहीं बोल सकता, मतलब any kind of human being who stays alone and has inclination towards eating. Of course everybody has inclination towards eating, लेकिन मैं ये बोलना चाहता हूँ कि if you go back to the days of engineering days and student life, and when you're staying in hostels or PGs or whatever, एक food जो always used to be very much associated very dearly with us was of course Maggi. And Maggi इसलिए इतना associated dearly था because you can just tear the thing down and then put everything in a pot full of boiling water and it gets done and then you eat it and it suffices your stomach's hunger. तो थोड़ा सा हम लोग इसमें थोड़ा ट्विस्ट डालेंगे. हम लोग मैगी नहीं करेंगे, हम लोग सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट फूड करेंगे which is very important for a bachelor is the fried rice. Yes. And why fried rice? Because I wanted to have a minimalistic approach to cooking. That is which will be very much useful for the people who are staying alone basically. And why I call this as minimalistic cooking? Because it uses ingredients from your household that is very readily available. मतलब rice हो गया which is already pre-cooked or leftover rice from the previous night. Very basic masalas, peas, onion, and उसको मिलाओ, fry करो, खा लो. So that is what we are going to cook today. And of course, I mean, 80-90% of men out there are amazing cooks. And 10% are not very inclined. मैं उसमें आता हूँ, वो 10% bracket में आता हूँ. लेकिन let's experiment today and let's see how it basically tastes. So चलते हैं and let's start cooking. आपको आना पड़ेगा. आ गए हैं किचन में where I basically don't belong because I'm not a very good cook. फिर भी आज हम ट्राई करेंगे as I basically told you. फ्राइड राइस. तो उसके लिए पहली चीज जो द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग फॉर कुकिंग इज कढ़ाई. द कढ़ाई, द साइज ऑफ द कढ़ाई इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द अमाउंट ऑफ राइस दैट यू वांट टू बेसिकली. वाह, क्या साइंटिफिक अप्रोच है. सो वी गोना बेसिकली कीप द कढ़ाई हियर राइट इन द सेंटर. लेकिन वी डोंट हैव एनी इंग्रेडिएंट्स येट. तो हम लोग अभी काटेंगे प्याज. राइट. प्याज यू कैन बेसिकली टेक अ वेरी सिंपल नॉर्मल छोटा सा प्याज डिपेंडिंग ऑन द अमाउंट ऑफ राइस दैट यू वांट टू डू. राइट, वी वांट टू कुक. सो हम लेंगे एंड देन विल चॉप आउट द फर्स्ट पार्ट ऑफ इट एंड द सेकंड पार्ट ऑफ इट. सो आइडियली यू शुड बेसिकली लुक लाइक दिस. राइट. तो इसका जो ऊपर का स्किन है उसको निकाल दो. राइट, फॉर अस टू बी यूजिंग द गुड पार्ट्स ऑफ द ऑनियन यूजुअली. सो जस्ट कीप इट हियर. And this is how your onion basically looks like. तो फ्राइड राइस के लिए बेसिकली होता है कि you can chop it in a medium sized onion. And what basically I like is very thin, finely chopped onions because उसका flavor ज़्यादा निकलता है. So we will basically chop it off. Right. And इसको अपन I say छोटे छोटे साइज में finely chopped onions को ready कर लेंगे. I will possibly fast forward this in the video so that you don't get bug looking at this. Anyhow, I am already. It's burning. It's burning. लेकिन फिर भी the pain, the burning should be experienced for a cook. Otherwise, you are not called as a cook. Okay, we are almost done. We are ready. आपको जो दिखा नहीं, ये जो दिखा है, this is how it is. This is how it is. In the unidirectional. So, however, we'll keep this here. And second most ingredient is of course rice. तो आप राइस दे सकते हैं. What we have basically done is taken pre-cooked rice. Pre-cooked मतलब पहले से आप बॉईल करके रखे हो. And what we'll do is to make it much better. जो उसका जो झुरना होता है ना, the texture of fried rice depends on how finely it is available for you to use. तो इसको अपन थोड़ा करते रहेंगे. Here we go. Look at how discreetly it is basically flowing out, right? Second cheese, third cheese actually. Let's take the lighter.
switch on the gas. Okay. थोड़ा मीडियम हीट होना चाहिए, नहीं तो अदरवाइज the oil will basically not boil. It's a basic chemistry. Okay. So while it basically heats up, I'm going to use normal peas. सफल का peas भी use कर सकते हैं जो frozen आता है. You can use a natural peas, right? And then of course salt जो हमने यहाँ पर रखा नहीं है, which is the most important thing for a meal. Salt. ये डब्बा बहुत फेमस है, हर एक वीडियो में ये डब्बा दिखाई देता है, so it's very very famous. ठीक है, ये थोड़ा सा अभी heated up हो गया. So what we'll basically do is we'll take a good amount of oil. Now I do not know exactly how much oil it would be. My wife would be the better person to tell you that. So we will be basically taking a good amount of oil which is sufficient enough for the rice to be fried. That's the whole point. Okay, so fry the rice. That's the whole point. इसको थोड़ा सा ना हम लोग लेस कर लेते हैं. लेस. These are all very technical terms and I have absolutely no idea. लेकिन हम लोग ये क्या करते हैं? Just for evenly heating up, just move the pan a little bit. Once it gets heated up, we're going to use a little bit of jeera. Jeera. और डाल देते हैं इसमें. You see it is. Alright. Now we will take another spoon of jeera. Jeera. Autofocus. To see the texture. मुझे तो अभी से स्मेल आ रहा है, सिर्फ जीरा का स्मेल आ रहा है. This itself is amazing. All right, so let it just kind of little sizzle down, and so that light brown होता है, and then we will basically put in our onions, which is very important. So I think this is basically done. I would ask my wife to basically check. La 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 la. By the way, I just wanted to basically give you, while it basically fries. Fried rice comes in 102 different types of variants. Can you believe that? Can you believe that? All right. So now we are ready to give our chopped onions. ये onions जो आपको मैं पहले दिखाया था. Awesome. Right. और इसको हम स्टर करेंगे. Let us stir it. So the idea is to basically use minimalistic ingredients. बस जितना हमारे पास अवेलेबल है उतना हम यूज करेंगे. And then you see that light brown थोड़ा जो light, little light is where we'll start adding our rice. इसको थोड़ा और होने देते हैं. मैं धीमी आंच में लगा रहा हूँ ये. This is how the flame basically looks like. Medium flame. Almost there. Almost there. देख रहा है थोड़ा ब्राउन हो रहा है. The texture of onion is basically changing right now. I wish you were here because that onion वाला जो smell आता है ना, जो when it gets fried, and the jeera, that smell, I just wish you could basically inhale that right now. Anyhow, okay, I think we're ready. Now what I showed you before was this rice. तो हम लोग इसको राइस में डाल देंगे. बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है. I mean anybody can make this, not a big deal. हो गया, right? Keep it on the side. Mix it up a little bit.
तो इट इज नॉन स्टिक, लेकिन कभी कभार ना नीचे लग जाता है। नॉन स्टिक सिर्फ नाम के वास्ते होता है। सॉरी, आई डोंट कोट मी हियर। What I can basically see is that the rice is getting mixed with the oil and the jeera and the onion. बस और क्या है इसमें और तो कुछ मिक्स हो ही नहीं सकता। Anyway. Right. And let it simmer a little bit in a very medium flame. Medium नहीं बोलूँगा, low flame बोलूँगा। And then we will give our next set of very minimalistic available masalas. ठीक है, and now this is the right time to give the basic jeera powder. ये तो हर जगह मिल जाता है, इनकी the basic necessity in every kitchen यार। तो ये तो रहेगा यार, ये तो रहेगा। So we will basically give this, right? तो थोड़ा mix कर लेंगे फटाफट, right? If you have noticed, we have not put anything else right now. I mean, we have not even put salt में ऐड कर लेंगे, मिक्स अप लिटिल बिट। अब लगाएंगे थोड़ा सा मिर्ची, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी स्पेशली, क्योंकि मुझे तीखा खाना बहुत पसंद है। सो ये ना, एज पर योर रिक्वायरमेंट वी कैन ऐड द चिली पाउडर। अब देखो हाउ सिंपल इट इज टू मी, कुछ है ही नहीं इसमें। दैट्स व्हाई आई एम मेकिंग दिस वीडियो। ओके, was mixed। हम इसमें अभी डालेंगे सोया सॉस। दिस इज अ सोया सॉस, यू कैन यूज एनी ब्रांड दैट इज अवेलेबल इन द मार्केट। लेकिन अब ज़्यादा डालोगे तो ज़्यादा सॉल्टी होगा, अगर कम डालोगे तो कम सॉल्टी होगा। बट सोया सॉस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट इन खुला ही नहीं है तो सब खोल लेंगे। और एज आई वाज सेइंग दैट हम लोग अभी डालेंगे सोया सॉस। आई वाज सेइंग अगर ज़्यादा डालना है तो सॉल्टी हो जाएगा, तो मीडियम डालिए एज पर द रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ द राइस। इसको हम मिला लेंगे। वेरी डिसेंट फ्राइड राइस यार, कुछ नहीं। एंड इफ यू गाइस हैव गेस्ड folks, we have not added salt. Right now we will add salt. Salt तो यार टेस्ट अनुसार, as per taste. Done. Now you know that we are cooking this in the low flame. There is a reason why. अभी तक इसको फ्राई नहीं हुआ, अभी तो फ्राई करेंगे। The whole logic behind this is to get this thing, heated up a little bit and get things mixed up. This is what is the most important, right? अभी हो गया है, इस पे हम डालेंगे चिलीज। Yeah. And one of our favorites, peas. Okay, nahi, bachelor's food smells lovely, will taste amazing, hopefully. That my wife can get. I think we are good.
now the time comes when we move the flame into high and start shuffling very vigorously. इधर over गिरेगा rice, but that's okay. And you can hear the sizzling of the rice. Yeah. And आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं पता, I do not know because the microphone is near me. लेकिन it is pretty much sizzling. अभी अगर किसी को एग फ्राइड राइस खाना तो एग इसमें तोड़ के डाल दो, अगर चिकन फ्राइड राइस खाना तो बॉइल्ड चिकन इसमें डाल दो. So that's simple as that. And I think we are done. थोड़ा टेस्ट कर लेंगे. I don't appreciate my own cooking, but taste the way it should be, as expected. इसको we'll switch it off. अब इसके साथ हम खाएंगे चिकन हरियाली कोरमा, which was basically prepared by Tanu in the morning, जिसका वीडियो रेसिपी वीडियो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा. You can basically click on that and figure it out what we are going to eat this today, and this is going to be a classic combination. लेकिन if you don't have anything else, it is sufficient to fill your stomach. So हम आज बनाए हैं बैचलर्स फेवरेट फ्राइड राइस, and I hope that you like this video and please let me know, cook this and eat it. थोड़ा सा बनाइए, मुझे बताइए what is your feedback on this, and please do comment on the video and subscribe the video if you liked my minimalistic cooking during the lockdown times, and of course subscribe and like and share the video. ठीक है, अब के लिए मैं गुड बाय बोलता हूँ and we will possibly meet again with another minimalistic video. Till then,